í knattspyrnu. Komið sæl og velkomin í þáttinn. Í kvöld höldum við til Vestmannaeyja en þar mætast í undanúrslitum bikarkeppni karla í knattspyrnu, IBVF og Breiðablik. Það er fjölmennur hópur stuðningsmanna úr Kópavogi hér á Reykjavíkurflugvelli í dag en þeir halda með liðinu til Eyja og vonast eftir því í kvöld að sjá lið sitt komast í úrslitaleik bikarkeppni í fyrsta skipti í 27 ár. Hvaða hópur er þetta sem er að fara á völlin í kvöld? Ég meina frá okkur. Það er alls konar fólk. Þetta eru nú mest svona þeir sem eru í þessum klúbb okkar sem er svona sem að rúmlega eða tæplega 100 manna kjarni sem að svona stendur saman. En svo eru þetta svona utan á því líka þannig að þetta eru svona mest ja allt Kópavogsbúar fyrirrendi eða núverandi. Það fyllt þessi liði í rúm 20 ár og mætti á held ég flesta leikir í síðustu 20 árin. Hvernig er þú stemdur fyrir þannan stóra leik í kvöld? Mjög vel, við erum ekki búin að tapa nema tveimur leikjum í sumar í fyrstu deildinni og ég er bara bjartsýnn. Á líðum senna því að leikurinn hefjist hér á Hásteinsvelli, allt til reiðu, blikandir eru komnir í stúkuna rétt eins og fjölmargir heimamenn.